الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله، دعا إلى الله، فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. يا رسول الله، قالوا غزوت، ورسل الله ما بعثوا لسفك دم ولا قتل امرئ، سفسطة وتضليل أحلام، فتحت بالسيف بعد الفتح بالقلم، وما رفعت السيف إلا بعد المصحف، والناس إن ظلموا البرهان واعتصفوا، فالحرب أجدى على الدنيا من السلم، فالشر إن تلقه بالخير ضقت به ذرعا، وإن تلقه بالشر ينحسم. إخوة الإيمان، maremu Allah subhanahu wa ta'ala tiganden dangi halle, a do annabi maxa sallen dangi halle. Ŋa sedene nanti tonŋu bati kamanen nta di a ga nta ɲa Allah. Ŋa sedene nan toy manken do xanan do sere dere ke ŋa ni annabi, Allah kome ɲa ni, a xey fare ɲa ni. Maremme, xonno ngiri i da gare laga na siti annabi ɲimme ŋa, nanta di dina laga na wurugi ti kaha ɲa yi, a do neqinde. Jaxa ŋa na raga na kun digamu hayi, i da raga na digamu a raga ni kahuma me yi. Ti ya tonŋu laga na hanamati gare ŋa. O mini suwatu nanti Allah annabi ɲimmu ku do xey faru ku, i mari ŋuɲe ke yaxen kamma. Nanti na horon jokke dabari, ma ken ga heyna hari sere bane yimme kari. Sadi annabi yimme billa raga na kaha ŋutu na du dema. A da raga na bangandinden dabari ti Allah kitabe ke yi, ke ŋa ni Qur'ana ŋa. Ho ɲan palle soron ga ra tonŋu laga na ŋari, nan bara tonŋu ke nan mari gare ŋa. Annabi ɲimme a giri a da du dema, ti kaha ŋa, Shawqi ŋa ra hobe ko yere. A ti soron ga na raga i ga ra tonŋu ŋari. I ga di yaxu ku raga ni boxo bakka tonŋu ŋa na mali gare ɲa yi nigi nigi. Nanti o ku da ke ya ŋari o soron maxa, o nta bakka ke di. O kalla ke xa kamma. Shawqin ti an xa na gajaŋe laga an na girindi do tonŋun batte ŋa kudo a na sabati ŋuɲe ke yaxen kamma. Ken ɲan pasunta nan taxu na kitu laga ni xalasi me di, na me hayi garanbinnen kamma. A ti hadamarenmen do dungiraxu ŋa na ri katan ŋa. An ga na tan no moxo moxon taxu ɲa gemundi ken kamma ŋa su. A ti sondomme ke be ga haranken gijime ke di, an ŋa lixini. Xa seren do dungiraxu ŋari, a ra tonŋu ŋari a bara yi. Ken dangi halle xari a yilla ragana na dungiraxu laga na kuwa ŋa. A ti an xa do hanka ŋa na gemunday su, an panka ke a wa dungiraxu ke ragana na boxo naxanen di. Maremme, lenki o wa rono Uhudi gajaŋen noxon di. A da ɲi kota danginton ŋa o da kaxara ŋa ni. O ti Quraysi, i xallanxotaxu a di yadantaxu maxa. An ga na tan nan giri Makka ŋuɲan xotten kamma katta Madina, 104 kilometri, an na ken ɲa wurana. Maremme, i giri Makka na lima Madina, i ga yanqa dingira be yi. Hobe ga toxi do Madina kanun naxa, kilonu 3 bane ya ni, ken ɲan toxi naxa. Ken bire kita yadantaxu na xenpe ke yi. Annabi ɲimme na mani dabarini? Ho ɲan palle xonne ŋa giri a kita na li xena ŋa Mankan noxon di. An ke ŋa na ti kita an na ken do moxo moxon taxu ɲa ragana na gemundi. Sondomme ke be ga n gijimen di xo Shawqi ŋa ra ko moxo be, an na lixiniya. Yo ken bire kita o ra ko kota danginton noxon di. Nanti annabi ɲimme ŋa a di sahibanu ŋa i bogu. Ho ɲan palle i ga kiɲen noxu yigo yi, i ga tini ken dangani Shawt. Munafaxi xoore be gi noxon di, ken ga ni Abdullahi bun Ubay bun Salul. A xa da raga na 300 i ku xoore raga na boxo baka annabi ɲimme ŋa. Mustafa na mani dabarini, yalla humma yillene a ba, o na ti ayi. A daga, ma ga ri ni dingira yi, i ga tini no dangani Uhudi. Ken dingira toxo ke ya hay ken ke yi, i ga da raga na ro kure ke yi me yi. Na taxu kure ke yi nanti Uhudi gajaŋe. Annabi ɲimme ke xusantaraga ni me sege, a do kuren kitte ke halle, ni koy Uhudi giden ŋa, i jonkoyinten ŋa katta Madina yi. O da kaxa dangani kota danginto noxon di, nanta da tankarage yugu xoore a di sagara gelli bunce dano ŋa, ni setundi giden kamma. Nanti kun dangani i nan cabati dingiran ŋa, sere baane maxa giri bakki batten di. Hari gani ku ɲaŋari, i huru ɲagani de, yelinŋu ŋa ra gana yi jabatini. Sere maxa yanqa bakki noxon di, mi ke Muhammadu me a gana ti keta, a xara wa yanqana. A ga ra sere be ro kuɲin kollan ŋa, o da kaxa dangana kota, o ti Abdullahi ibn Jubair, a ra ken ɲa ɲa kuɲin kollan ŋa. Ken xa nda girino ŋa xadi, o da ko o ti annabi ɲimmen ti xadi, sere su maxa raga na gajaŋen jonŋa, mi ke Muhammadu me a gana ti keta, xa da gajaŋen jonŋa. Uhudi gajaŋe, o da ko kota danginto ŋa xadi, o ti har leminan buccunnu. Maremme i da duraga na du sama kata ke gajaŋe yi. Ken biren ŋa keta gajaŋen parini jonŋe. Imamu Nadawiyu rahimahullah, a gorondini barte be noxon di ken ɲa nanti, al-ma'arakatu, ti kure, a gajaŋen ga ra gana na ɲa moxo be kita. A ti, والتقى الناس ودنا بعضهم من بعض، وقامت هند بنت عتبة في النسوة، وأخذن الدفوف يضربن بها خلف الرجال يحرضنهم. A ti yugu xooro ŋa keta, i di tenŋun laga i di taxume. Gelli silaminun cappa, i do kafirunun cappanun ŋa. I da raga keta nan tinto me laqis. Yaxarin xooro laga xadi, gelli Quraysi yaxarin xooro ŋa. Sere be gin kollan ŋa kota, ken ni Hindu wa yi, Utuba ga da sara. I giri keta, i ga Quraysi kafirun lagana. Ni cuyindi kata silaminun gajaŋen ŋa. I da raga keta na dundunŋu ɲa wutu di halle, i gi timmi. I ga ragana nan toxo Quraysi yugu xooro ku ragana ni cuyindi, nanti maxa wuru, i na silaminu laga i ni gaja, gaja maxa xote lenki. Maremme hari Imamu Nadawiyu rahimahullah, a ga ma rondi, an ga na siran kitabu ɲugunu noxon payi, a wa gelli yaxaru ku digamun ŋa a kota. Nanti, نحن بنات الطارق، نمشي على النمارق، الدر في المخانق، والمسك في المفارق، إن تقبلوا نعانق، ونفرش النمارق، أو تدبروا نفارق، فراق غير وامق. A kota ɲi ku digamu a ragana, na ko Quraysi gankon kafirun dangani. Nanti, i digamu ku noxon di, i ti Quraysi yugu ku dangani, a ga na tu nan to ku yaxaru benu hada ga batte ke lenki. A ga na tu nanti horo yaxaru ɲa no yi, o kallankaxun dangani, an ti ni xo sanu ku wurugiyen dangani de, a wo ku xa wuruginto ɲani kundun ŋa damben noxon di. A do sigira noxon di, o habanu sigira xoore ɲani maxa xadi. I ta ga na tu xadi, o ga ni kanun noxon di, o ku ga ni terene kompon noxon di, o terene daranu ɲa kamma. A ga na tu xadi nanti, o yeti honu, ken ga ni, ɲangaru benu goyi, a do o ga du yanbana ti hinu benu wa, kun na gelli hi kallanŋun to ɲa yi. O na harire ɲa yette, o na kanŋen do xalisi xulle ɲa ragana xadi, na yetu yanbe hoyi. I ti ken ga na girino ŋa, a ga nda dagu ku kompon di xadi. Timalinŋe ɲa ngemudina ŋa gelli na ta kolon timalinŋe ŋa. O haxa simmandini ke suwa de, o ga ni kanun noxon di, o ku yaxaru ga moxo be. Yo ken biren ŋa keta gella ga na ɲi Quraysi yugu. A ga nda telenŋo Mahamadu di dunkonu ku a lenki. Ni gaja. A ga ndi gaja, gaja maxa xote, a ga ga di kamma kita. O na xa raga, na xa gemma lemmaxu ti xandun cumbuyen ŋa. Ken dangi hallo ga na kiɲe kanun noxon di xadi. Daranu ɲa mboyi na xa kane. Xa gella ga na ɲi ya a ga nda wuru, xo Badri kota a ga ga wuru moxo be. A ga na tu nan to ku yaxaru xa, a wo da xa hatene bakka me gelli ken noxu wa. Hata lemmaxu be xa ga ni. Xanun taxarini ken pata lemmaxu halle abada. Maremme an na mani simmana. I ku xoore ɲaxen ŋa na halla ga ke digame kona dangani kuren di. Yala humma a hate ŋarini tew manta tewno. Quraysi i di yaxaru ku ga bugu. Hindi ga ɲi n kollan ŋa. I ɲi ku digamu a kono a kota. O da kaxa da o ti hari Imamu Nadawiyu rahimahullah. A ga ma rondi. O ku na raga na kahayi. Nanta an ga na daga siran kitabu ɲogonu noxon payi, an ga ku digamu ɲini no ŋa ni. Yo ken biren kita Imamu Nadawi rahimahullah, a hatino dangani: واقتتل الناس حتى حميت الحرب، وقاتل أبو دجانة رضي الله عنه الذي أخذ السيف من رسول الله صلى الله عليه وسلم، ووعده بأنه يأخذه بحقه، حتى أمعن في الناس، وجعل لا يلقى أحدا إلا قتله. A ti ken biren ŋa kita soro lo me karinden noxon di, kafirun do silaminu, i ɲa keta i birise me di, i ga me xannu lagana ni kutu ke kure kota. Abu Dujana tunkandunganten ga maxa, Annabi sahibani key, i tangana ke ŋari key goni i gu xanto gille ay. An ga na ŋari, a da raga keta na kafirunu ku sapallaga, na naxa laga na boxo, maga daga na duɲi kuren naxanen di. Xa mari me katta ke kota ga kiɲene. I ti Annabi ɲimme ŋa kisiro ne maga kamma, katta kuren ga ragana nan joŋe. A da raga, a da ka hanŋutu kammun ŋa. A ti kona ke ka haragana, nan gaja tayi. Sahibanun ŋa hoho da duballi Annabi ɲimme ŋa. Hoho na ti ki yaragani yaragana. Annabi ti hun. Ka hake an taragani xa hude. Haqqe ɲana da batten ŋa. I ta haqqe ni maniya. A ta haqqe ŋa ni kebe, o do kafirun ŋa na gemmalle maxu. Sere be ga na ke ka haraga, a na kafirun naxa laga na boxoti ke ka hayi. Hoho maxa raga na kaba maga n daga sigi ma naxanen di. Gajaŋe maxa. I ta kota Abu Dujana tunkandunganten ga maxa. A nda ke ka haraga ti haqqe ŋa a kota. Yo ken biren ŋa i ga ri kuren noxon di. Mare me a di xannun timmandi. I ta ɲa a do sere su nda gemmalle maxu ke kota. Gelli kafirunu ŋa xoni. A wa xannen kutu bakkayi. Imamu Nadawiyu rahimahullah, a hatino dangani xadi: وقاتل حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه قتالا شديدا، وقتل عددا من الأبطال لا يقف أمامه شيء. وكان وحشي غلام جبير بن مطعم له بالمرصاد، وكان يقذف بحربة له قلما يخطئ لها شيئا. ووعده جبير بالعتق إن قتل حمزة، وقد قتل عمه طعيمة يوم بدر. وكانت هند زوج أبي سفيان تحرضه كذلك على قتل حمزة وشفاء نفسها. وحمل وحشي على حمزة بحربته فدفعها عليه حتى خرجت من بين رجليه فوقع شهيدا، رضي الله عنه. A ti, Hamzatu bun Abdul Muttalibi tunkandunganten ga maxa, hudi kota, a ga gaja gajan xote. A ti kafirun ɲugu sirumpo gabe, Hamzatu bun Abdul Muttalibi da ho gabe xannen kutu bakkayi. A ta ɲa a do sere su nda gemu gelli kafirunun di, ke lanta sika kane. A na ken kama lagana na kari bakka du kane. Xa Imamu Nadawiyu rahimahullah, a ti jaxa Hamzatu ga ke ŋali hala noxon di, Jubayr bun Mut'im komo lemme, i ga tina dangani Wahshi, jaxa a ga wadu hadan gemmun noxun ŋa, a ga Hamzatu ragana na mundu. A xusanta raga keta nan toxo Hamzatu ragana na tongi ti tammen ŋa. Wahshi xa ga ni sere be a kota, a ga da hoho raga na nera ti ken tamme. A loxa a ga ken putunu. Jaxa gelli Makka noxon di, Jubayr bun Mut'imi, a da Wahshi raga ken ga na komo lemme ke, na ɲina, nanti ga na daga kuren ŋa, a ga na kita na Hamza kari su, i ya horaxun kinnayi. Bawni Hamza, a ndi ke haba tugunne kari, ma ken ga he a ndi ke ammin kari, ken ga ni Tu'aymata yi, Badri kota. Hindu, ken ga ni Abu Sufyana kagume ke xadi. Jaxa a ga da raga na Wahshi raga na cuyindi, nanta na Hamza kari. Yo ken biren ŋa keta, ken Wahshi ya ni, a wa do hadan gemmun noxunun ŋa keta, a ga kamma, a ga Hamza ragana, a ga tongini, ma ga ragana nan pese i gu xoren ŋa. Yo ken biren ŋa keta, a da tamme laga da sedayi. I ti tamme ke da ragana Hamza ragana boto, ma ga bakati a tanun naxa, tunkandunganten ga maxa. A xusanta soxuno ŋa ni, Seydun Purey. Mare me kotarinto noxon di, Annabi ɲimme ke, a ga da sinoy be raga na ɲa Hamza kamma, mo ga ri kati ken ŋa ti Alla dungantaxun ŋa, bawni ke Hamza, Annabi haba tugunde ɲa ni, A ke Hamza do Annabi tini ya, Muhammadu, n ke Hamza, a da n ke n paba Abdullahi, o su na haba baane ya yi, Abdul Muttalib yan do sara. Ken dangi halle gadi, ke Hamza, a do Annabi, yaxarin baane ɲa n da raga ni su raga ni su sugundi. Ken ɲaxare a toxo ŋa ni Suwayba yi. Ken xa n da girino ŋa gadi, gelli habarin xonno n ga ra raga na Annabi ɲimme ke raga na toro Makka noxon di gadi. Ke Hamza n kite gadi, na toɲaŋunde laga na ɲonto baka Annabi ɲimmen kamma. Maremme Hudi kota ŋa, ke Hamza haxara raga na li soxu. Annabi ɲimmen ga ri ni sinoyi be raga na sino a kamma. Kotarinto noxon di, mo ga ri kata i ti Alla duŋantaxu ŋa. Imamu Nadawiyu rahimahullah, a hatino dangani yere gadi. وقاتل مصعب بن عمير رضي الله عنه دون رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى قتل وأبلى المسلمون بلاء حسنا. A ti Mus'ab bun Umair, tunkan duŋanten ga maxa, o da kaxa dangani kota danginto ŋa, o ti ke ga bugu soxodu benu di, i ya ni kure moɲonu ŋa. Kure ŋa na ɲi a ga ni dagana, i ga ra gana na moɲonu lo soro benu kitten di, a ga na liŋo dangani lenki o na ti drapeau. Ke na gelli kun coro wa yi, Abdari ɲa ni, a baka Banu Abdiddari holla xeki ya yi. Annabi ɲimmen da raga na Badri drapeau laga na wutu na ro ke ya kitten di. Hudi kure moɲo gadi a da wutu na ro ke ya kitten di. A xa ɲa ga gajaŋana do Annabi ɲimme ke karo ŋa, mi ga xa ragana na fatindi a kota. Mus'ab bun Umairi tunkan duŋanten ga maxa, a ga fati moxo be ta, jaxa silaminu cuxu santa raga kita nan jarabino ŋa, jarabiyen po sire. Alla ga na duŋe, mo ga ri kati ken xa yi katte kane ŋa. Ken biren ŋa Imamu Nadawiyu rahimahullah, a hatino dangani, غلبة المسلمين وأنزل الله تعالى نصره عليهم وصدقهم وعده حتى كشفوا المشركين عن العسكر وكانت الهزيمة لا شك فيها وولت النساء مشمرات هواربا. A ti, silaminu ga ragana na kafinu laga nini. A ti Allahu subhanahu wa ta'ala hinun ta hano ŋa, a da raga ni demande laga na yanqandi silaminun kamma. A ga da raga ni ɲina ti kebe gadi, nanti ke Alla i demana, ken dangi halle gadi ke Alla kuralle moku, i ya na kammun kitana. A da raga na ke ɲina raga gadi, na timmandi silaminun dangani gadi a kota. Imamu Nadawi ti, silaminun da raga na kafirun laga ni kari ni haragatu baka, hari kure ke bera ŋa, i konta ragana nan cabatino ŋa. Imamu Nadawiyu rahimahullah, a ti kundune sikka sunta di, silaminu ɲi ga da raga na kafirunun kamma raga na kita Hudi kota. I di gurja, i ya ɲi gadi i munga wuti kammun ŋa. Hari yaxaru a kota, a ti wuru. Ken xa i ga wuruni ga da hobe dabari. I da raga ni hindeli kampo ɲa raga ni segendi kammun ŋa, kudo i na jo wuruye maxa. Ke ɲaŋi a kota. Ho ɲan palle ke ta, silaminu, i ga da raga na kafirunun kamma raga na kita, ni wurundi baka kuren bera ŋa. I yaxarun xa da raga gadi nan cagedi halle i wuru. Ken biren kita Imamu Nadawiyu rahimahullah, a hawrondini barte tana di nanti, كيف دارت الدائرة على المسلمين. A ti goroni barte be noxondi yere kundune, ken ɲi ya nanti, ɲontan ga da raga na ɲille silaminu xa kamma moxo be. Bawni silaminu ku, i ya ɲi ga da kafirinu ku kamma raga na kita. Yo sasa, ɲontan xa ha raga na ɲilli xa kamma, kafirinu ga ri ni i xa kamma kita. A ti, وبينما هم كذلك إذ انهزم المشركون وولوا مدبرين حتى انتهوا إلى نسائهم. فلما رأى الرماة ذلك مالوا إلى العسكر وهم موقنون بالفتح وقالوا: يا قوم الغنيمة الغنيمة. فذكرهم أميرهم عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يسمعوا وظنوا أن ليس للمشركين رجعة وأخلوا الثغر وخلوا ظهور المسلمين إلى الخيل وأصيب أصحاب لواء المشركين حتى ما يدنو منه أحد من القوم، فأتاهم المشركون من خلفهم وصرخ صارخ: ألا إن محمدا قد قتل. A ti ga ken ŋali hala di, kan ŋali hala ni ken ŋa, silaminu ɲan palle na kafirun laga ni kamma kita. Ma kafirun ga raga na kita nan palla xeeri, wuranoyi. Mi ga daga na kita nan te katta i yaxarun ŋa. I ti huɲan palle annabi ɲimme ke ga da soro kubenu raga ni setundi giden kamma. Kun ŋa ni bunce danu kuwa. I ga da ŋari keta nanti silaminu ɲa hagara raga na kafirunun kamma kita. Kafirun cu wuru keta. Yo i kun kusanta raga keta na mile kata kure ke bera ɲa i keta. I kun da ŋari keta nanti Allah subhanahu wa ta'ala hagara raga keta na wase ɲa dabari. Amana ŋa ni kebe nanti sasa kin ke da kafirun laga ni gurja. Kubenu ga giden kamma. Annabi ga ti kubenu dangani i maxa yanqa, mi ke Muhammadu me a ga nti dangani i na ɲanqa. I suxu santa toxo me gangunu keta, nanti yo soro, xari xoron daga o na laga laga nabure laga o na wutu. Kafirunu ŋa o di kamma kita, xari xoron daga katta nabure be i da gari, sere maxo samai. Yo ken biren ŋa keta i ga mundi ɲanqa, i manke be giya ken ŋa ni Abdullahi bunu Jubair ya, a di simmandi annabi ɲimme lahidun ŋa nanti, annabi ma ko dangani nanti o n cetu gide ke kamma. Haro ga na yelinŋu ɲa ŋari, i ga kura lemmun puru ɲa raga na ni jabati, o maxa yanqa mi ke annabi me a ga nti o na ɲanqa. A ga kun xa ha munda, a ga na ken ɲa raga na soxi. I bare i manke ke terinkana, ken biren ŋa keta i suxu santa raga keta na ŋuru yanqana. I kun da jigi a ken noxuwa nanti, silaminu ku, i ga da kafirinu ku kamma kita, nanti jaxa kurencete tananta kafirinu ku dangani. Botodun tangande be i ga ɲi no ŋani, i da raga keta na ɲakken polla xellaga na ŋuɲi, i da gallen polla xellaga na ŋuɲi kafirinu danŋa. I yille xadi na silaminun palle raga na koyi kafirinu ŋa. I ga seden humbe tanni, kurencete be ga ɲi kafirinu maxa, gelli sise tanu ŋa, ken ŋa ni Khalidu bunul Walid ya, a do Ikrimatu bun Abi Jahali. I ga ɲi sinu benu in kollaŋa a kota, i kun ga da ke ŋari tanni, i xusa buguti silaminun palle. Nan daga silaminu laga kita ni ro naxanen di. Xa sadi billa kiɲe silaminu kuwa. Silaminu ku da raga na kafirinu ku kamma raga ni kita. Hari drapeau ga ɲi sere be maxa a kota, i da raga i da kari. Sere su konto drapeau ke raga na wutu kammun ŋa a kota. I wuru xo ga da kaxara ŋa ni moxo be. I ga ken ŋali hala di keta, i ga seden humbe, kafirun sise tano, i ri i boguti halle, i da silaminu lo naxanen di, i ga seden humbe, sonxana i go xusanta sonxo, nanti soro, i da Muhammadu kari, xo mo ga da kaxara ŋa ni moxo be, Mus'ab bun Umair, tunkan dunŋanten ga maxa, a ɲi gajaŋana do annabi ɲimme ke karon ŋa a kota, drapeau ɲa maxa xadi. Yo ho ɲan palle ga da ke Mus'ab bun Umair raga na soxondi, sere xusanta raga kita nan xari no ŋa nanti da Muhammadu kari. A ken ŋa ŋalla Mus'ab bun Umair ke be ga soxu Muhammadu wa ni. Yo ho ɲan palle silaminu ga da raga na ke mugi torondi, nanti da annabi ɲimmen kari. I ga ɲi kafirinu ku raga ni haraxatu dagana, i xusanta ti ya yillene sagene di halley. Ken cage halle ya ni, i do kafirinu sise tanun xusa raga nan gemu. I ga da ku banu benu raga ni haraxatu, kun xa yille xadi, na ɲille sagene di xa halley. Maremme a kota, ken ɲa balawun poxoren ŋa, ken biren ŋa keta silaminu ŋa, i da duɲi kafirinu cappanun naxa, ho wa ti halley, ho wa ti kaney, kafirinu xusanta raga ke noxuwa yi, na taxe ŋutuno ŋa ni, nanti waxati ke be hayno ŋa ni kundu de, ke ni waxati ɲa yi, i ga n xawa raga na taxe ŋuta noxon di. Ke waxati ga ni fati su, i nta ga waxati kitana, i raga n xawa silaminu lagana ni ɲema, ho be ga ko ke waxati moxo ŋa. Maremme ke ya sabu da ŋa ni, Imamu Nadawiyo rahimahullah, a ti, وكان يوم بلاء وتمحيص، وخلص العدو إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأصابته الحجارة حتى وقع لشقه، وأصيب رباعيته، وشج في وجهه، وجرحت شفته صلى الله عليه وسلم، وجعل الدم يسيل على وجهه فيمسحه ويقول: كيف يفلح قوم خضبوا وجه نبيهم وهو يدعوهم إلى ربهم؟ Ken biren ŋa keta Imamu Nadawi rahimahullah, a to da ŋa ni ke dingira, ken ŋa ni kafirinu ku ga da raga na silaminu ku raga ni ro naxanen noxon di. A ti ke kota ɲa balawun do jarabiyen ŋa silaminun kamma. A ti ma hari xonno nga raga na keta nan daga katta annabi ɲimme ke yi, nanti wa raga na i wa karini a kota. A ti gide lege annabi ɲimme ke yi, ma ga raga na annabi raga na jogi a kota. Annabi ɲimmen xusanta raga nan xenu i tetten kamma, sallallahu alayhi wa sallam. I ta ŋa na ŋara kota, hari soyi kamboku, i da raga nan jogi a kota, a yeson xa raga nan jogi a kota, somon xa raga xari nan jogi a kota, hore ɲa ga jurni baka annabi yaxon ŋa a kota. Annabi ɲimme nga raga na ga hore ke raga na susati kitten ŋa, a kono a wa tini, kan moxo ni, Soro ga raga na i ga taxen kitana, kun coro ga da raga ni annabi ɲimme laga na jogi, annabi ɲimme ke xa ma hoho ɲiya, gantata ni xiri kati kama ɲa yi. Maremme a kota annabi ɲimme ke jarabiyen da raga na xa kita a kota. Xomo ga da kaxara ŋa ni halle moxo be. Annabi ɲimme ke haykini ke kundune, Alla haxa da raga na jarabi, ma kafirinu nga raga na jogi xadi. O na duroxoto, o na taxe wutu ti ke xa yi xadi, nanti, gella ga na ɲi o ku ga ni dagana kurunŋa, kato billa bogu yimme, o ga alhalanu benu raga na ni dabari, nanti n ga na daga, mexentin kitana, mi n ga na daga, gumaran taroni ŋa, ma ken ga hay ken di me tananu, maremme o ga na raga na kusu hayi, o na ille tini xadi i bugu Qur'ana ɲa noxondi. Awa, Qur'ana a ga yanqa annabi ɲimme ke be kamma, a kota a jogi, a ga liŋi kamanciren da ŋa, sere suranti kite ɲomini annabiya, a wa xosono. Xa Allah subhanahu wa ta'ala ga da raga nan duŋe, ma xonnu nga raga na ke ɲa annabi ɲimme ke yi, jaxantini xo wa hamude na ko silaminun danganiya, nanti hara ga gajan moxonundi, xa da ga moxonta ga maxa filla kapingollu dabari koyi. Gella ga na ɲa fasanŋun taxuɲe i ke annabi ɲimme ke an pasa xa suwa. Gella ga na ɲa na Qur'ana tu, i ke annabi ɲimme ke na Qur'ana tu nan xota xa suwa. Gella ga na ɲa nan tuge, i ke annabi ɲimme ke an tugene nan xota xa suwa. A wa kota kira annabi ɲimmen kita. Maremme haqilanto ɲana xa menuwa, o nta dangini. O na xa wara a xa menu haqilon na kutte laga na timmandi. Yo ken biren ŋa kita, i ti ho ɲan palle, ke ga da annabi ɲimme ke raga na kita, Imamu Nadawi rahimahullah, a hatino dangani, ولا يعلم المشركون بمكاني، فأخذ علي بن أبي طالب رضي الله عنه بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورفعه طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه حتى استوى قائما، ومس مالك بن سنان رضي الله عنه الدم عن وجهه صلى الله عليه وسلم وابتلعه. I ti ho ɲan palle ke jarabe ga da annabi ɲimme ke ga raga na kita. Silaminun toxo a raga na i ga annabi mundunu sappanun naxa i kontanŋan la. Ho honta to kita annabi ɲimme ke ga noxu be. Yo ken biren ŋa kita, jaxa an ga na annabi ɲimme ke ŋa ra kota, Aliyu bun Abi Talibi ɲa karanŋa. Aliyu tunkanduŋanten ga maxa, a da annabi ɲimme ke raga ti kitten ŋa. Talhatu bun Ubaidullahi tunkanduŋanten ga xa maxa, a xa da raga nan burundi annabi ɲimme ke wure, na wutu, ma annabi ɲimme ke ga raga na nan giri, na ɲokko sikkana yi. Jaxa hore ke be ga raga na nan bagay, Malik bun Sinani, a xa da raga kita na hore ke raga na susa baka annabi ɲimme ke yaxon ŋa. I ti annabi ta dangana kota, tana hore ke raga na tuha, xa Malik bun Sinani ga da hobe dabari, a ra hore ke raga na toni. Maremme an na mani simmana. Annabi ɲimmen poren ga raga na ɲaxami sere be horendi. Yalla humma o kuwa jikki nanti, ken kama imbi a raga na na hatel laga na memi laxara kota ba. O na ti ayi. Ke ga na raga na hobe koyo xadi, kiya koni xadi nanti, jaxa sahibanu ku i wa annabi munda, nan xotonta hari immenuwa. Maremme gella ga na ɲoku ga ma raga nan gemu annabi ɲimme ke kiyen ŋa. Maremme xoron tigi ti ta sunna ŋa ke. Sere be ga na raga nan tigi ti annabi sunna ŋa, a kamanda annabi xanu. Annabi xa ti sere be nda raga ni ke xanu, a ɲa na kapiya arjanna noxo ɲa di. Yo ken biren ŋa keta, gella ga na ɲi ke kota ga di n kiran ken piri, xoronta duro xotono, o ɲa silami telenŋon to ŋa dubane, o na tigi ti annabi sunna ke yi. Yo ken biren ŋa keta Imamu Nadawi rahimahullah, a hatino dangani ke barte kundune o na hamu nanti, ولم تكن فرة، إنما كانت جولة يضطر إليها الجيش، ثم يستأنف كرة. Nanti o na tu nanti, ke alhala be ga sare kundunne, o maxa hamu nanti silaminu ŋurde ayi. Gantata, sage sage ɲani, kurallemmo nga raga na nan pata jay, kuren noxondi. I ga daga na raga na hankan ŋutu, a halle i na ille sagene ri katta gajanŋen ŋa. Xa ma'adallah, annabi hiti wuranayi, ken dangi halle xadi a sahibanun xa hiti wuranoyi. A ti, وما أصاب المسلمين من نكسة ومحنة، وما أصيبوا به من خسارة في النفوس، وشهادة من كان قوة للإسلام والمسلمين، وناصرا لرسول الله صلى الله عليه وسلم وللدين، إنما كان نتيجة زلة للرماة، وعدم تمسكهم بتعليم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمره إلى اللحظة الأخيرة، وإخلائهم للجبهة التي عينهم رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها، وهو قوله تعالى: ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. Nanti, ho be ga da raga na silaminu kuraga ni kita, gelli sagira hallenŋa, a do jarabiyenŋa, a do yonku kubinu ga raga nan boniya a kota, xo Hamzatu bun Abdul Muttalibi, kun yonkinu dunko, sembe xoro dunko ga ɲi silaminun dangani, a do silamaxu ke dangani, a do i ga ɲi annabi ɲimme ke raga na dema, a do Alla dina ke na dema. I tangana raga na kesu hayi, an ga su ɲiniya nanti, annabi ɲimme ga da raga na soro kubenu raga ni setundi giden kamma. A ga ti maxa yanqa, kun kamma nu ga da raga na annabi ɲimme ke raga na soxi, yo ken birenŋa keta Alla subhanahu wa ta'ala ga, a ga da silaminu laga ni jarabi ti keyi. Maremme ke ga na raga na hobe koyoy, annabi ɲimmen coxinde, an ta xeeri sarana silaminu noxondi. Bawni o ga na hayi, silaminu ɲi i ga da raga na kafirunun kamma raga ni kita hinun ta hanonŋa. Hinun ga toxo hilagarunŋa keta, yo ken birenŋa keta kubenu annabi ɲimme ke ga da raga ni lahidu lemmaxundi, ni denge dingira, nanti maxa ken dingira wara, miki annabi me ga nti keta i na ɲanqa, i kun da raga nan toxono ŋani, ma hinu lagarunŋa a halli da annabi ɲimme ke raga na digame laga na soxi. I ga da soxi ta, awa Alla subhanahu wa ta'ala a ga da raga na silaminun curaga, ni su jarabi ti, i gunu dan ku soxiyey. Yo ke ya haykin ke Alla subhanahu wa ta'ala i ma kono Qur'ana noxoni nanti, i ke Alla, i di ɲina laga na tonŋundi a ga kamma silaminu. Nanti, birenŋa a ga kusoro raga na ni xanne laga ni kutu, ke ŋa ni kafirinu kuwa, ni sugu tara ɲema, ti ke Alla duŋantaxunŋa, a te a ga ɲi ke ŋali hala noxondi, ma ken bire keta lampuntaxunŋa ragana, na xa silaminu raga ni kita, a ga hato muro, a ga kuɲaŋa la keta nanti, kafirinu ku a ga di kamma kita, ken birenŋa keta a ga haton kusanta murono ŋani, a ga ille xadi silaminu, a ga da me soxi hinun noxondi, e ken xanda girnonŋa xadi, a ga da annabi ɲimme ke raga xadi, na kuta, huɲan palle i ke Alla ga ŋarinda xayi, gelli honŋa kebe a ga ga munda, ke ŋa ni gelli laxalaxa nabure kiyayi, i gonu a ga noxondi a kota, kuɲi duna munda, amana ŋa ni kebe, a ga nda kafirinu ku kamma kita, hoho ga ni duna duɲo kuwa, a ga na kuncura giya, a ga di na sage kata a ga kanunŋa, xa Alla subhanahu wa ta'ala ti, i gonu a ga di a kota, i ɲi laxara munda, ken mana ŋa ni kebe seydun puraxu a do arjanna. A ti sage i ke Alla xusanta raga keta, na xa koppa, na xa sagandi baka kafirinu ku kamma, ku do i na xa jarabi, a ta xa na tu nanti a xa ga da kebe su dabari kure ke noxondi de, gelli annabi ɲimme ke kutayenŋa, a da xa dumme soxiyenŋa, a do hoho ga sare ken kota, a xa ga da raga na dabariya silaminu, muminunu a xa ga da ken dabariya, a xa ga nta xa wa na dabari, awa i ke Alla yampa baka xa maxa, i yampa su di pew, a xa na tu nanti ke Alla haygini ke, fasanŋunte dunkiyani ke Alla yi, muminunun kamma mine, yo ken biran kita maremme, alhala ke a ɲa kunduwayi, o na bartenŋa, o na sigindi yere kundunne, kotarinton noxondi Alla subhanahu wa ta'ala ga na dunŋe, moga dangi ti Hudi bartenŋa xadi, wa Alla subhanahu wa ta'ala ɲa ga na, a ga nda nema, a do xeera, na jidi o annabi ɲimme ke kamma. Alla subhanahu wa ta'ala ga ndo kahiya, jannatul firdausi noxondi, Alla ga ndo do annabi ɲimme ke do seydun puru, do a sahibanun kutu, a ro soro su ga da raga ni batu killi siren kamma, Alla ga ndo di minindi annabi xarenŋa, xare kebe seren ga na raga na minayi, daxu ga nta xa lagana abada. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.